They are mavita libe nshito nalo mboma, we take it from here. No, you still need us. Mulinde ba advisor kumene kokubanga na advisor komano mulibe advisor wangati mavyete yoncha okuti azikuza ni mbali ina ya society yomwe ili yofunika so kwambiri yomwe ili perspective ya anthu achani achinyamata kuda chinyamata akuti bwanji zinthu zakuzona bwanji ndimo sona ngati just boys mene mwana wa mboma you don't need us anymore or you don't have to recognize chifukwa ndizodabwisa kuti olo ni munthu mmodzi tu kuti bibi kuthokozatu ongothokoza ni munthu mmodzi awiri ena manja kunimbira phone konkulo kwameleka konkulo amwene tapanga ni mwangu tata please chongolo wa mboma zi amwene akona ngati kuti basi mena telemo akonza ukha zinthu zicha sakuziwa kuti zinatenga timu effort ya anthu ambiri kubwera pamodzi kuti mutani muli wemboma. It wasn't just you. A lot of people played a part in this. Then kumola soli kwambiri so ku DPP kulikantima kunena kuti basi ndife mwa kuti banana anthu enake omwe anathandizira kuti mutani. And you need their perspective. It's necessary for your survival. Because 2030 amutali kasakuyimanso. Ndizo zimene zozo. Ndeno panoka mungazike kuti mpana muzavoteredwe. That's why MCP kunena kuti tani wanso ndiye panopa tenti zipanga sa panopa kwasizona kuti how do we move forward temo ya ujeni ya muthalika ikata zinthu zikhazili bati chifukwa MCP akukonzekerani. You still need mavyete. I'm telling you, you still need mavyete. There mutual respect, a simple recognition, a simple thank you can go a long way and have DPP. Kuimba phone kuimbira nyamata ase tani thokozereni kwa JB. Is komano oni muntu mmozi kuthokoza. Oni muntu mmozi kupanga knowledge amwene.